Kev kaj siab yuav nkag ib vuag dhau los rau yus ces yuav ploj mus. Kev kaj siab yuav tsis nyob ruaj khov nrog leej twg ib txhiab ib txhis. Kev ntshau siab, kev nyuaj siab yuav nkag ib vuag dhau los rau yus ces yuav ploj mus. Kev ntshau siab, kev nyuaj siab yuav tsis nyob ruaj khov nrog leej twg ib txhiab ib txhis. Tsis tau yam uas yus nyiam yus ntshaw los ua rau yus ntshau siab thiab nyuaj siab ib zaug. Tau yam uas yus nyiam yus ntshaw es tsis raws siab xav los ua rau yus nyuaj siab, ntshau siab ib zaug. Ntshai tsam plam yam uas yus nyiam yus ntshaw ntawd los ua rau yus ntshau siab thiab nyuaj siab ib zaug. Ntshai tsam yam yus nyiam thiab yus ntshaw hloov pauv mus los ua rau yus ntshau siab thiab nyuaj siab ib zaug. Yog li Phaj Phu Thaj Caub thiaj hais tias, nyob ntiaj teb no tsis muaj ib yam twg uas yus mus txaus siab thiab yus mus ntshaw rau yam ntawd yuav tsis ua rau yus ntshau siab thiab nyuaj siab. Yus yim txaus siab rau yam twg npaum li cas mas yim ua rau yus ntxhov siab thiab nyuaj siab npaum li ntawd.